sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin papagayam. May samanen a naimbag, naragsak ken bindisyon nga aldaw ti nakikablaaw kada kayo amin. Ti pakasaritaan nga intaikan biagita ket impatulod ti pagayam a nagpaylinged iti nagan a Katrina, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay to'y padas ko. Padas may papanken ayat. Gapu iti panagayat ko ken ni Nathan, inpaay ko amin a panagayat ken pammateg nga iti udi ket syakmet gayam ti agbanag a nakakaasi. Ket tapno nalawag ti amin, kastoy man nga ro ti pakabuklan na. Apay anaaramid mo kanyak ti kastoy, Nathan. Anya ka di ti basol ko. Wano pagkurkurangakan ka tapno saktan na kakastoy. Ibagam. Pakawalan na ko, ma. Saan kong ayayatin, Isabel? Sika lang kay ayatek. Anya. Aklo na ka nagbindutak. Nakasagana ka nagbalbaliw para kan ka. Nathan. Ika na kiti last chance. Tapos panagnak ko kan kati panagbalbaliw ko. Kat ikarik asan ko asayangan day tagun daway. Diyak ka mo no anya ti aramidan. Nagsakit day tingin naramid mo kanya. Amok ti karirik nam, Katrina. Ngam amok ama makawan ka. Iso pangasim ko ma. Ikan na ko ma iti maudi agun daway. Una yan ti kastoy. Ti rumbeng nga aramidem, ikam iti pagnakman day dya akaayan ayat mo. Saan arumbeng nga aramidem na ken ka ti kasta? Ay, una yun ayat ti kasta a boyfriend. At dala nga ruden amin ken ka ag babae pay laang. Day tangarod ti jak maawatan. Ipapay ko matamin. Iti amin arigat na. Adda aklat ta. Iti ragsak na. Makipagragragsakak man. Ngamtyak man mo. Ay nauna yun ni Nathan aya. Napudnong akan kwa na. Iso ang masaksak tanak akastoy. Sapay lang kumata saan na asayangan ti gundaway nga inted ko kan kwa na. Ay, agpanunot ka na imbaga na kaw. Tatang. Ay, amaw manakaw. Ti ayat, rumbang asaan nakaapas-pasakitan. Saan nakangaikan iti banag apakadagsenam. Hanggang nukas ti ipapaay na. Ay, saan nga ayat dayta? Ngam ay ayatak ni Nathan, tatang. Anya? Siguro, panubok laang para kada kami ti inaramid na. Ngam saan namat akayat asawan, nga agwin naswas kamin, gapo laang itiday di a babae. Amok nga'y ayatin nakmat ni Nathan, kas iti panagayat ko ken kwa na. Padakan ka dayta. Ngam sapay la kumata di mo ited amin ken kwa na. Mangibati ka para iti bagim. Masikugak, Nathan. Ah, Oh, apay kasta ti langham. Saan ka kadian naragsak ang maadaan tan iti anak? saan matakas ta? Naragsakak. Mabit lang. Mano abulanan ti sikog mo? Duwan abulan. Iso apang nga asim ta igaad mo ti agtrabaho. Saan man apara kanya. Ngam para iti agbalin nga anak ta. Wen, ikarik dayta kan ka? Liklikam kumandag iti barkada. Kas kada bisyo. Panunutom ti agbalin nga anak ta. Wen ka ni.
Nagiti amin asaan ang nasayat nga aramid ko. Ikarik abaliwak. Para kada kayo iti agbalin nga anak ta. Masikog ka kunam, Katrina. Wen, friend. Apay anaramid mo dayta. Ha? Siguro, panagkunam, no maaddaan kayo iti anak kat agbaliw ni Nathan, anya. Saan mo't akas na, Elisa? Anya nga rod. Basta. Ay, agpanunot ka kumana imbag friend. Saan kayo pa'y nagkalay sa kaninaitan? Maaddaan kayon iti anak. Ngam, saan nga umdas day tarason? Tapno agbalbaliw ti may sa tao. Ha? Ala, sapay la kumataag nakamatan ti kayan ayat mo, friend. Anya ka din dayta nga aramidam, Nathan. Ha? Anya ti bagbagan? Di ka man naging didingawan ang mom. Ah. Nabasak dagiti conversation nyo iti babaem. Ah, Anya, aglibak ka pa lang. ko, Unaklakit din nagbalbaliw kan, tamaadaan tan iti anak. Ngamapay, anya ka di pa iti sapsapulam iti sabali a babae ngawan kanya. Ibagam. pakawanan nak. Diyan kaya yata ni Joan. Awan relasyon mi. Anya, agdadata lang arudan, aglibak ka pa lang. Unay kan, aglablabas kan, Nathan. Saan kun nga mo na niya taramida, tapno lang agbalbaliw ka. Oh, Inikan ka idin iti last chance, tapno agbalbaliw ka. Nga mawan lata. Pangaasim ko ma. Ibagam noan niya ti amo may papankadakwada, Harvey. Katrina, pasensya ka na. Anyangin nga rod, kat imay kamot kanyak, tapno agsaludsod. May papan ka ni Nathan. Ibagak ti amok. Hanggang pangasi ma, di mo ibagbagakan kuha na nagsarita tawan. Mangnamnama ka. Sipod pa eh. Amok nga dan relasyon da Nathan, kan Joan. Anya, Kanayo na palagi pak ni Nathan. Nang ro na hindi na kuna na kanyak, masikog ka. Kanayo nga ibagakan kuha na nga agbalbaliwan, tagbalinan nga ama. Hanggang awan matlat ta. anya. Diyak man amo iti day dya ataw. Di kagdanag. Diyak mauma amang ipalagip kun kuha na iti day toy. Agyaman ako na, Harvey. Nakasaritak ni nanang kantatang idi na minsan ngal daw. Kaya't da nga kalaysatan, Katrina. Ha? Tigat ni nanang, sakbay nga ipas ngay mo ti agbalin nga apo ko da. Kaya't nalpas ko man ti pan nagkalaysata. Nasaya at dukas na. Kaya't mo saman, umanugot ka iti singasing dananang kantatang. Pagsayaatan ti pamilya. Apay kiti nasaan. Agyaman ako na eh. Iti kinado ti nagbasbasulak, ka nagkurkurangakan ka. Kaya't mariknaklat ta ti kinapundong kanyak. Sabay ko mga rod. Di kan tumauma kanyak, Katrina. Sigurado ka kadi, iti day ta desisyon mo, friend? One friend. Ay na, jak amo na niya't ibagakkan ka. Naimbag man, tauray kasano, ti kinababaero day jay anetan, kat umanugot ka lata apay kalay sa kenkwana? Friend, maaddaan kaming iti anak. Iso ang mamati ak ama kaamiris tong matlaang. Ay, Saan man nga ita, ngam amok amadanon tulat na. jak amo no kinamartir mo day ta. Pasensya ka lang kuman iti panagsasaok. Panangisakit ko lang kan kagayam. Saan lang akas gayam no di kat kabsat. Ha? Idi na amuan na masikog ka. Saan lata nagsardang iti saan anasayat nga aramidan na. Kasanong tulangan no agkalay sa kayon. Friend, Ay na, denggem dati ibagbagakken ka, friend. Saan nga umdas ti kaadda ti anak ken panagkalay sayo, tapno agbalbaliw ti may sa tao. Tandaanam dayta. Sigurado ka iti desisyon mo.
Uwan, tatang. Anda kang kadayta. Tatang, kinapudno na. Ado dagiti mangibagbaga kanyak. Ano mabalin kat sa anak pa'y apaikalay sa kininigdan. Ngam amok ngamin nga isumat ti pagsayaatan ti pamilyami. Nang ro na iti agbalin nga anak mi. Wala ang panunutom kumamot tabagay. Uray, maminsan laang. Kanayon mo ang panunutan ni Nitan. Ngam si Kangay. Kumusta Kangay? Ha? Maminsan pa'y. Panunutom ti bagay manakaw. Nakaragragsakak, Nathan. Kastakmat bakit? Nakaragraksa ka. Kaputan alpas ti aldaw ti kalay sa taan naragsak ti amin. Nang runa ti agsumbangir a pamilyata. Jak may ladawan ti ragsak ka marikrik na kita. Nang runa unay kanyak. Gaputa manulaangan abulan ti orayan. Ipas ngay kumaten ti anak ka. Excited ako, Katrina. Diyos ko. Sapay lang kumataday to yun ti rugi ti panagbalbaliw mo. Wen, di kagdanag. Talagang agbalbaliw akon. Para kada kayo. Aping ita ka lang. Itay pa'y ngagsangsangit ni baby. Siguro si katisap-sapulan na. Ay, pasensya ka na. Nag-overtime kami ni trabaho. Iso, naladawa ka nakawid. Naturog ka din ni baby. Naturugan tadi na kan na uray. Mabit lang tagpulasa ka. Saklutag ti anak na. Tapno makapangan ka maten. O sige, tani mabisinak matan. Agpulas ka ko na. Ngam di ka mat maibatan day ta cellphone mo. Ay kwa, pasensya ka. At da ngamin ibagbaga ka ni Harvey. So, kachat-chat ko ita. Ala, ibagam no anyaman day ta ibagam. Sublatan matan ni baby. Mga anak, no saan ka pa'y amangan? Kumusta ka maten, honey? Ayos lang, honey. Nga mariknak ti pa nagkapsot ko. Siguro, iliw ko kan ka ti makagapo no apayakas to eh. Di ka madanagan tagkita tayong tunbigat, ha? Namnamaagday ta, ha? Wan, honey. Awan mo tin kariking ka, Jack Tinungpal. O sige, medyo busy kita. Awagan kan tulatan inton bigat, wan? Bye! O anya, Nathan. Ah, Aglibak ka kadipay kanya. Ah. Itatanangag ko amin tinagsaritaan nyo kini John. itay ka pa iti likodak. Juan, iso anangag ko amin. Ah. Kunaklakit din no nagbalbaliw ka na. Ngamsaan matgayam. Katrina, kastoy, pakawanan nak. Pakawan ko nam. Manon at yan sa tintan ko kan katap no nagbalbaliw ka. Para iti anak ta. Ngamawan lata. Diyak amo na niya daramidag Nathan. Dito'y gayam ti pagsarsarakan nyo iti asawa kanya. Awanan ka iti bain a babae. Tinungpanak maglatan! Katrina, Houston! Saan ko asardangan day ti a babae? Mabit lang, Katrina. Makunam lang nga asawam ni Nathan. Gaputa nagkalay sa kayo. Ngam siyak ti ay ayatan na. Saan asika? Ano? Nathan, agsao ka. Tapno sardengan nak daytoy a babae. Houston, agawid tan, Katrina. Pagsaritaan ta dayto ijipalay. Saan kuma ditoy? Ala, agawid kayon. Ngam daytoy ti tandaanam, Katrina. Uray anya pa'y ti aramidam a panangitali iti asawam. Ti puso kan panagayat na kat adalata kanyak. Amok asyak ti ay ayatan na. Saan asika? Panagkunak kat inaramid ko mat ang amin nakabalak. Ngamsaan gayam nga umdaskan ka. Manumat din adaras nga inikan kay ti tiyan sa tapnog balbaliw. Ngaman niya dinaramid mo. Katrina. Nadantay ti anak. Imanugot ka pa ikalay sa kankan. Ngaman niya ita. Kunaklakit din
Noomdas dagi dyan ngay naramid ko. Ngamsaan madgaya. Baka wala na ko, ma. Diyak kaya tantag karipagan ka. Magbalbalaw ako. Aramidak ti amin. Tapno maliklikak ni Joan. Saan? Manipod ita. Itad konti wayawayam. Nalabit ang husto ni Joan. Nagkalay sa ta, kanadan anak ta. Ngam iti puso kan kaunggam. Isulat ta tinagyan na. Ha? Pumanaw kan dito'y balay. Kat sapay la kumatag na nayon kiragsakyo iti dayjay a babae. Sapay la kuma. Day ta ngamin ti ibagbagak ken ka, Katrina. Ngam di ka mat ngamin dimngag kanyak. Una yan ti kastoy, friend. Mabalin mo mga ikaso, Ida. Apay angay, asaan mo nga ramidan? Saanan? Dumtang tulat ta ti karmada. Saan pa'y ngay ta? Nga masiguradok adumtang to. Ay, day ta dya ibagbagak idikan ka. Saan nga umdas ti kaadda ti anak ken panagkalay sayo tapno agbalbaliw ti may sa tao. Anya ngay ita, sikatin nakakaasay. Wan nga rod, friend. Numabalin la ko mga isubli tinapalabas. Inaramid kon. No idi pay la kumadamo an naamuam nga da sa bali a babae iti biyag na. Nakiwin naswas ka human. Angam saan mat? Ayos lang ang friend. Basta amok iti bagik asa anak anag kurang kankwana. Nadalos ti konsensya. Ay, sa bagay matkit di ah. Ala, amok akabaulam apadakkelan ti anak mo asiksikalaan. Di ka mapukawan iti namnama. Ngadan tulat tamat sumangbay iti biyag mo amangayat ken ka iti si pupudno. Mala, saan ka nga agliday, anak ka? Di mo sayangan, tikas kan kuha na. Tatang, Bayam nga agragsak ita itikas dyan nga raramidan na. Ngamadan tulat taguntaway, maamiris na, nga iso tinagbasol, ken nagkurang. sapay la ko matatang. Ngam no dumtang tumanday ta kanito. Itapay la. Ibagbaga kun asaan kun tupulos nga aklonan. Umdasan dagiti inararamin. Kan dagiti imparparik na nakada kami nga agina. Tapno itadmin ti wayawayana. No may papan iti anak niya. Saan ko aparitan nga umay na sarungkanan. Ngam no may papan iti panagsublina. Saanan. Ay, No idikat kanayon ko nga ikan iti tsansa. Saan itan tatang? Nabanugak matan. Ay ayak ti bagik kapukan ko na. Ngam bumangunak para iti anak ko. Saan akaraman ni Nathan? Miss F, nagsakit ti inaramid ti asawak. Impaay ko amin ngam saan gayam nga umdas para kenkwana. Nagrigat ngam intad kon ti wayawayana. Inaklon ko nga urean niya pa'y ti aramidek kat saan nak amaayat. Kat ad-adalaang amasaktanak no ipilit ko ti bagik kenkwana. Aging galaangan dito'y Miss F, kat pagyamanak unay ti ingkapanangi drama dito'y surat ko. To'y pagayam mo, Katrina. Agyamanak pagayam Katrina iti daytoy apakasaritaam. Husto ti amam ken ti gayam mo asaan nga assurance ti panagkalaysa tapno makuna nga agbalbaliw ti maysa a tao. Banag amang palagip kada tayo asakbay tayo nga umanugot iti maysa a banag ket panunuten tayo pay kuma iti maminano adaras tapno awan ti pagbabawyan tayo iti udina. Alakastan pagayam Katrina ket agyamanak iti ingka panagsurat ken panangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Donabel Aran. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama.
Agyaman kami iti ingkay panagdangag.